Manipur GST Amendment Bill Rajya Sabha li pass sāhaira, opposition na Bihar SIR li protest march zathaira. India wui Independence Day khamayonli boycott sāda Manipur li group katateidana bandh ngavaohaira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao Ringyao Phiningshen ina pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Manipur GST Amendment Bill Rajya Sabha li khangachei maleila Lok Sabha li return sāhaira. Kaja technically pass sāhaira. Parliament monsoon session haophok thang eina opposition na protest kasā machatla rāda lei. Bihar Electoral Rolls wui Special Intensive Revision SIR maramli opposition na protest kasā ngawun kharoprop lungli House adjourn sāsāda rāhaira. Maram chiwui vang aya opposition na protest sāda Election Commission of India li zatkhavāli police na khamhaowa. Kala Rahul Gandhi eina Mallikarjun Kharge zangda India bloc kathānabing kala opposition MP bingla Delhi police na detain sāhaowa ji. Protest lungli Rajya Sabha na The Manipur Goods and Service Tax Amendment Bill 2025 kala The Manipur Appropriation Number 2 Bill 2025 chi pass sāhaira. Parliament monsoon session chi zimiksho 16 kahaira. Ithumna theipai electoral rolls manipulate sālaga voter theft khanmat khali saikora kaji Rahul Gandhi na claim sāi. Gandhi na kahāng athishurda voter list li makhangayi kazangli EC na kakham maleithuwa. Voters list deletion, duplicates kala illegitimate entries zangda makhangayi tarākha Karnataka eina Bihar wuili shokhaowa kaji hānga. EC hi BJP wui election chori wing kaja election khali aphang ngasāhaira kajila phenhaira. Bihar li haklāk kahai SIR exercise chili voter list wui eina aming 6.5 million shikha khuishokmihaowa da hānga. Bihar wui SIR kasā arāli makhamayā leida kachamnao kala marginalized voters bingli vote manamngasak khavai kasā phenda khaleina. Rahul Gandhi na kachāng Bihar wui electoral rolls li large scale irregularities leihaowa. Rolls chili house number 0 la zangkasā, ava avā ming makazang kala voters aming tui makashok namsang phapha kahai ngasāya kaji hāngda hikathā makhamashung hi Election Commission na address masāthuwa da Gandhi na hānga. Ngararda khalei hi political wui vang maningmana, kha constitution ngākhui khavaina da Rahul Gandhi na paomibingli hānga. India wui Independence Day khamayonli mazang khavai Coordination Committee CorCom na ngavaohaira. Independence Day boycott kasā akaya kasāda Manipur li total shutdown sāra da group china chishat haira. CorCom wui shutdown chi tarik 15 thang ngathor pung 1 wui eina thuida ngazin pung 6:30 eina tangra da hānga. Kankhana service, medical care, electricity, water supply, fire service, press kala religious otli makhammara. CorCom wui media coordinator M Shakhen na kahāng, Manipur hi atam akhali independent nation state sāda zingkum 2000 khalang thotrinchan leiya. British political dominance leisālala Manipur hi British India li annex masāmana kaji hāngsanga. Hunphun eina Hungpungwui tuishot ngamisang khavai maramli Tangkhul Naga Long na kazip ngahothaira. Tatraha 7, 2024 wui TNL emergency longshimli Hunphun eina Hungpungwui tuishot maramli phāmanāda machuklaga chingri eina pān khavai apong khuirāmi khavai semkahai Peace Committee na pokharā maram munlāk eina machuk rumhaira ji. TNL phungva sitting achahon tarik 4 wui tuitak athishurda rākhara tarik 28 thang saklāk kahai kazip pamra da chishat haira. Crucial sālāk kahai kazip chi kachāng hiwui tarik 28 thang TNL office cum multipurpose complex li ngashun pung 12 li haophokra da hānga. TNL wui chānpao athishurda kazip chili Hunphun eina Hungpungwui tuishot ngamisang khavai Peace Committee na ngarānda khalei proposal chiwui maram yaruili maisā eina pheichitheimira. Kazip chili Peace Committee wui proposal chi machukrum khavai kala hāngshok hāngzang sāngaroklaga phākhamei or ngayimeikap kaji tuitak khuirum khavai sāra da hānga. Chieina Hunphun eina Hungpung kha khani hiwui eina maningla khangatei Tangkhul khawungbingwui awunga, mantri or chairman kala intellectual saikorana kazip chili rāzangmiser khavai TNL na saklāk eina ngahotdalei. Tangkhul Katamnao Long Delhi TKLD na ngarānkhami SSC coaching batch kakhane haophokluikida mingchan sākhavai chishat haira. Staff Selection Commission SSC examination wui vang khangarānli katommida TKLD na pheikar khuikhami azingli ningkasang Naganaobing matailāk eina Tangkhulnaobingli structure coaching kala guidance khamina. Accessibility mathāmei khavai program chi offline kala online modes khanini haimiya chi. Batch khare 2024 li aspirants 13 kāda zang, full coaching program chiwui batch kakhane hi kachāng shini sāra. SSC exam preparation coaching angarān angei chi Tangkhul Katamnao Long Delhi na ngarānmida Delhi li khalei Pioneer Academy na coaching partner sāya. Offline coaching seat 109 lei, chi 70na Tangkhul aspirants bingwui vang ngakhammihai, seat 50na Naga aspirants bingwui vang shomiya. Online coaching li India li khalei Naga aspirants saikora zangpai. Online li seat limitation maleimana. Coaching chi Pioneer Academy Delhi wui experience faculty na tamchitheida quality mathālāk kahai instruction mentorship mira da hānga. TKLD na ngarānkhami SSC coaching chili zangkhavai registration aya tarik 11 eina shomihaira. Registration atam kachāng hiwui tarik 9 thang shunghaora. Candidates khayang tarik 21 eina 22 thang sālaga orientation tarik 23 thang sāra. Classes na kachāng hiwui tarik 25 thang haophokra da hānga. Maram hiwui vang azingli mikahai phone number li ngahānvāpaira. Rākhara tarik 15 thang Manipur li underground group khanina statewide bandh ngavaohaira. Bandh chi India wui Independence Day khamayonli boycott kasāna. Socialist Revolutionary Party, SOREPA kala National Revolutionary Front of Manipur, NRFM na ngatateida Independence Day khamayonli makhamayā khangavao chānpao mishoka. Bandh kasā chi emergency service, media, medical, tara, fire service, tharmarinwui ot, electricity hikathāli masāzamara da hānga. SOREPA Socialist Revolutionary Party of Kangleipak na Indian Independence Day thang complete shutdown ngathor pung 5 eina haophokta ngazin pung 5 eina tangda ngavaoda yaruili shimli pamkhavai hānga. Chithāda National Revolutionary Front of Manipur, NRFM nala 11 hour general strike ngathor pung 5 eina haophokta ngazin pung 4 eina tangda sāra chi. 1949 kum Manipur na India li merge kasāli group khanini china makhamayā phongshokta merge kasā chi illegal annexation na da India wui Independence Day khamayonli mazangkhavai hānghaira. Kasāngkha ngaraira kahai National Sports Governance Bill aya Lok Sabha li pass sāhaira. Sports Minister Mansukh Mandaviya na kahāng National Sports Governance Bill chi independence atamwui eina aja rāshungda Indian sports li hakmeithui kaji reform ngasāya. Monsoon session hili zatra kahai thāda Sports Bill chila opposition protest lungli pass sākhuiya. Opposition na Bihar wui electoral roll SIR maramli protest kasāna. National Anti-Doping Amendment Bill la Lok Sabha li pass sāhaira. National Sports Governance Bill hina Sports Federation li accountability leingasakra, mashun leingasakra, kala sports luiramli governance mathāmei ngasakra da Mandaviya na hānga. Phei tarik 14 thang 79 Naga Independence Day Phungyar Headquarters li mayon khavai ngarānhaira. Naga Independence Day khamayon chili Lieutenant General Retired VS Adim, VC AEM Deputy Ato-Kilonser Sir, GPRN na masowa sāra. Captain Retired Samson Jajo, CAO WTR GPRN kala Brigadier LK Reisang, MSM, Commander, Phungtha Brigade, Naga Army anina Chief Host kala Major General Honreishang Shadang, MSM, MC, AEM, Convener, CFMO, NSCN, Francis Ningshen, Auditor General Accounts and Audit, GPRN anina Guest of Honour na. Lungpha Long, Khukok Long, Zingsho Katho Long hibing hina angarān angi chiwui co-host na. Angarān angi chitheikhami athishurda United Naga Council, Naga Village Chief Federation, Naga Women's Union Manipur, Tangkhul Naga Long, TNAL, TSL, TMNL, TKS wui kathānabing kala Colonel Chihānpam Chahongnao, MSM Commanding Officer, Khuisumong BN Naga Army athumli special guest sāda ngahothaira. Special invitee sāda Ato, Aze, Zingsho, Zingtun, Longphang, ZKL, ZTKL, TAKL, RKL, SANSA wui kathānabinglila ngahothaira. Phungyar Headquarters li Naga Independence Day khamayon yarui kazip ngathor pung 11li haophokra da hānga. Zone mati Zingsho Longphang, Ato Longphang, Zingtun Longphang kala Aze Longphangbingwui azingli khaleiya sub zone kala Chingshangwui chairman kala secretary bingna program chili rāzangmiser khavai makhokmena ngahothaira. Khawui awunga kala secretary, Shanao Long president and secretary kala Katamnao Long president eina secretary binglila ngahothaira. Pastor Lingasoda Deacon akha, chairperson and secretary Women Society kala chairman and secretary youth bingna program li rāzangmiserlu da ngahothaira. Ngathor phazat pung 9li rungmira, iyur shanvai chonvai ngavai rāmiser khavai hānga. Latluida, ajawui khamataiya paobing. Manipur GST Amendment Bill Rajya Sabha li pass sāhaira, opposition na Bihar SIR li protest march zathaira. India wui Independence Day khamayonli boycott sāda Manipur li group ngatateidana bandh ngavaohaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāserranu.